Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Agost 2025. Mongolbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Bormar Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun decór hóraf hálotoré bondó nogorí bút gorí zaibou hoódde yíanot sinta zahér goijjé UN Secretary General Antonio Guterres. Arkan State ot mazé becá-becí Ruáingga ókkolóre mari félaiyé Mog bagi ókkolé. Israilor razdán Tel Abibot mazé drone hámla goijjé Houthi bahinir torfóttun. Hóboror tofsil. Myanmar Military Councilor torfóttun decítta pablik ókkolór uore din bodin insaniyotir hélaf zulúm edde jenosaid ókkol gorí aiyédde yíanor fúañtiyoré endila ehónor thaimot mazé Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun bút gorí zaibolla toiyari lodde yíanot mazé UN Secretary General Antonio Guterresor torfóttun sinta lager buli hoói íbar torfóttun hoiyé. Bormar decítta pablik ókkolóttun cánti edde azadi nái de yíanor fúañtiyoré endila zulúmor cíkarot mazé asé de hálotot mazé bút gorí zaibou buli hoódde yíanot decítta ókkolór torfóttun sinta lager buli hoói hoódde yíanoreyó zanaigiyé. United Nationor torfóttun nelaiyé de statementot mazé Security Councilot óiye de faisala ekkán nelaiyé de yíanot hoiyé de President U U Myo edde Daw Aung San Suu Kyi cámil endila siyasi dhaáiyor hodi ókkolóre lamba thaim foijjonto ziyólot mazé bon gorí raikké de ítararé eri dibolla edde endila aró sairgán maamalaré zahér goijjé. Bormar decór hóraf hálotoré bondó gorí bút goríbolla kanun bodoli zaibou hoódde yíanot mazé UN edde endila Japanor torfóttun Min Aung Hlaingor hókumotor hañsé sual ókkol goijjé de yíanoreyó zanaigiyé. Yían óiye de The Irrawaddy report. Myanmar Arkan State ot mazé terrorist Mog bagi ókkolór torfóttun becá-becí Ruáingga ókkolóre mari félaiyé de endila sóiyi hóbor ókkolóre zanaigiyé. 2025 salor Me macór 2 taríkot mazé Butidong elakar 6000óttunaré bicí Ruáingga ókkolóre zalem Mog bagi ókkolé zor gorái di hótom gorí tarár mora lac tuwai nofafán furat di félaiyé buliyó hoiyé. Ziínot mazé gura fuain edde burá manúic ókkol endila pregnant óiye de bicí maiyafuain ókkol becá-becí accíl buliyó hoiyé. Ei manúic ítara Bangladecót sáhara loibolla buli Mondur ekule accíl de thaimot mazé terrorist Mog bagi ókkolór torfóttun taráre dóriyoré loitto-soitto nodi biyaggúnoré dosúri loi kufai-kufai cóhid goijjé buliyó hoiyé. Ar kessú manúic dáiyoré foran basái Bangladecót mazé aái faijjé de yíanoreyó zanaigiyé. Endila gelde 2024 salor 5 tarík Agostot mazeyó 200 Ruáingga ókkolóre insaniyoti sára guli mari mari félaiyé. Ei Ruáingga ókkoló Bangladecót mazé sáhara loibolla buli hoói doriyar hañsat mazé biyaggún zoma óiye de thaimot mazé target goijjé buliyó hoiyé. Yían óiye de Arkan State or report. Yemenor Houthi bahinir torfóttun tinnúa drone Israilor main main zagat mazé hámla goijjé buli hoói Houthi bahinir hotá hoiya zimmadar Yahya Sarer torfóttun hoiyé. Íbar torfóttun aró hoiyé de ei hámla ibá Israilor tinnán thoónot mazé goijjé. Haifa edde Tel Aviv endila Ashkelonot mazé target gorí hámla goijjé buli hoói hoiyé. Israilor military torfóttun hoiyé de Houthi bahinir tinnúa drone hámla goijjé de untun uggúa drone guli mari dóngco goijjé, kintu ar duwá dronor honó hotá nohó de yíanoreyó zanaigiyé. Gazat mazé Israil edde Hamasor dormiyanot mazé larái cúru óiyelota Houthi bahinir torfóttun dhoilla bodhoilla karwai ókkol folo gorí Israilor hélaf hámla ókkol gorát asé de yíanor fúañtiyoré endila Israilor militari ókkolor torfóttun Gazar bekusuri manúic ókkolor uore zotokkal forzonto zulum ottasar bondo no gore muúmor hálotot mazé zai aró sokto karwai loi hámla ókkol gorí zaibo buli hoi Huti bahinir torfóttun huciyari goijjé dé yíanoreyó zana giyé. Yían óiye dé Al Jazirar riport. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya laik, komen, ciyar goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.